I le nak. Yo Papenes Nobelan ot nanan tuet pal misa metia ba hai salit manat pinat nonak lako nai ma Usif ket matua ket ma ama kaim ne. Maera kai no haket nanem amnit ne. Nanem manat pinat neo ne. Ahun neo ahun tem fai ne. Ahun tab ahun tem leko ne. Ahun manat pinat neo ne. Ahun tem takokop na bako na semba bau pan mute manat pinat neo ne. Nelas nake tu kopan huma te kopan usan tanan manat pinat neo ne. Aklak fai on kantor bahasa Provinsi Nusa Tenggara Timur manat pinat neo ne. Aklak nau koloman usufa kaf abi tete esa pun manat tef tanonom ne. Nate manat pinat neo ne. Aklak bi wanam banam ma wainam in usnam in tanana manat pinat neo ne. Aklak tatono laisin ne. Uat meto funam natef tanonom ne, natef manat pinat neo ne, ahaket nanem amnit ne, nanem atonam sium kitak leko mitai man kit ne, leko manat pinat neo ne, ahaket nanem fafakam fai ne, fafak alkit ne ka mese ma ansao ne, mese ma talom fatu, mese fatu teu bet lol alkit ma fatu is bet lol alkit manat pinat neo ne, ahaket tu lais uat meto ambi tete esa funam natef tanonom ne, natef manat pinat neo ne, ahaket ambi tabu iem leko ne, manat pinat neo ne, ahaket ita tita fasa fin lek lekom henko ne, lek fin lek lekom nanipo ne, lek manat pinat neo ne, ahaket nanem amnit ne, nanem tetap likap ma flu lek tok tok minak mi fit lek lekom mi kombe ne, lek manat pinat neo ne, ahaket ita nau feno hit wanam hit balam hit ne, som fam ne, pano manat pinat neo ne, ahaket kasip tikan mat ene hit pah mani fote esa funam natef tanonom ne, natef atas ama Usif ket matua ket ma ama kaim ne, maera kai no haket nanem amnit ne, nanem kasip tikan mat ene kaim bi pah fit Timor Tengah esa funam natef tanonom ne, natef atas antati kasa etip si hai nek mat hit nek esa hai nek mat onan manat pinat neo ne, atas ama Usif ket matua ket ma ama kaim ne, maera kai manat pinat neo ne, atas kulit leko abili can ot can ot lata kasmito atas Usif ket matua ket ma ama kaim ne. Maera kai manat pinat neo ne. Silakan. Untuk memberi pengalungan kepada Bapak, Bapak dan Mama, ya, itu kita lihat, ya. Mari. Orang tua kita. Bikisan sepotong sirih dan sekeping pinang yang ada di depan mata sebagai ungkapan hati daripada keluarga besar Timor Tengah Selatan yang terdiri dari tiga batu tungku, yaitu Oenam, Banam, ma Onam, yang sudah bersatu dan berpadu di dalam satu kesatuan bersama keluarga besar daripada Kantor Bahasa Nusa Tenggara Timur, yang beberapa hari ini kita bersama berpacu dalam melodi untuk menyatakan, merawat dan memelihara bahasa daerah di Timor Tengah Selatan. Tiba waktu kita hendak berpisah, kata kami, biar berpisah dalam pandangan, tapi bersatu dalam ingatan. Biar ketika dalam pertemuan ini kita ada yang salah, kami mohon agar dimaafkan. Ibarat jikalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam peti. Terima kasih. Silakan, Mama hita feno pa'adi, Bapak bisa feno ini. Oh iya, silakan. Iya, kita tepuk tangan untuk, ya, acara kita sederhana. Ini bentuk penerimaan kami semua kepada Ibu dan Bapak Adi dari Kantor Bahasa Nusa Tenggara Timur. Hodi mana atnima nua kit nao tabu. Tutakus Uisneno nekit oetene. Nako mansan pe tia mansan sa. In manekan katu hanafe. Hodi. Ho bi atokos au hake. Ho au ana. Au fe. Au sana. Neno in nabalbal. Terima kasih. Hai hak. Hai mui. Mana pinat ma usikat matua kait ma ama kaim ne. Nakon lekat lulut Uisneno taeku ma tatefa bi bale io mana pinat ne one. Nakon hit eku tefas bi bale io mana pinat ne one. Nak hit taeku ma tatefa bi bale io hit ama ma hit ena sin nako kantor KUA Kase, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Le' sin nem naeku ma natef kit bi bale i ne Hotel Bahagia 2. Nem nanene nain kit ale lalais uab meto io mana pinat ne one. Nak heka bui fala naut mese le' hai hamsobani neu hit ama ma hit ena sin bi bale io mana pinat ne one. Al hai mtoti seombani neu hit ama ma hit ena sin. Uisneno nokan kit oke-oke. Meto. Namas ma alekot alet sasa. Pah amasat an an es bi nonof in pah manifu khatulistiwa. Po metan nak funuk leni. Pah tuaf ma abukai Uisneno in bani. Meto susa tubu ma pah. Mes hai tamis unu kmit fa. Ale sa-sa mui oke nane hai pa. Pah amnatu, pah ma'afan. Atoin meto, atoin kuan. Kasen te kai es le nane. Mes muhin hai le i atuna msa. Es kan seka fa kai. Sues. Mes hai kan fain fa atotis. Mafitin es nok es. Hai es le nane. Uisneno nokan kit ok-oke. Nanem fain baan mese neu ala. Tabe.